O bore da, croeso cynnes iawn i chi roedfa bore yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael cyfle i addoli Duw gyda'n gilydd y bore yma. Croeso arbennig os chi'n ymweld. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni ar fore Sul. Nid Emyr sydd yn arwen ni, hytrach. Fi yn ceisio meddwl weithiau cyn bod fi'n siarad, ond ddim wastod. Gwydion sydd yn arwen ni y bore yma. Mae'n ddiolchgar iawn bod Gwydion yn gwneud hynny, a ni'n dymuno bydd Duw yn agos ato fe wrth i fe agor y gair ni y bore yma. Heno, os dwi'n mynd, am 5 bydd Aled Lewis yn arwen ni yn yr oedfa. Mae Meirion bore yma yn Llaneirwg, fi'n meddwl ni'n cofio amdano fe hefyd. Yn ystod yr wythnos wedyn, nos Fawrth, cwrdd gweddi fan hyn, yn ôl arfer, bwrdd i Mercher, pan dysgwrs, cyfle i astudio llyfr Ruth ymhellach, ac yna nos Iau, cyfle i drafod emyn gyda Wyn ar lain, a bwrdd i Gwener, mae'n y fore coffi fan hyn, 10 o'r gloch. Mae Gwydion y Catrin, fi'n meddwl, a rhai o'r pobl ifanc a'r myfyrwyr, mae gwersyll camu mlaen dros penwythnos nesaf, a maen nhw ynghlwm â hynny. Felly ni'n cofio amdano nhw, amdano chi Gwydion y Catrin, penwythnos nesaf gyda hynny. Ambell i yna gwrdd aelodau ni'n gobeithio ar ddisil, prynawn disil, 12fed o'r Ffennaf. Os chi yn gallu dod neu ddim yn gallu dod, nech chi roi gwybod ni, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny fawr, jyst wneud siŵr bod digon yn gallu bod yn bresennol i gynnal y cyfarfod. Ac yna, byddwch chi'n gwybod mae'n siŵr bod gwyl yr Eglwys Newydd yn cychwyn wythnos nesaf, ac felly mae'r 2 ddisil nesaf sy'n dilyn yn rhan o oel yr Eglwys Newydd. Felly cyfle ni weddio yn benodol am roedfaon hynny, cyfle ni wahodd bobl i ddod i roedfaon, ac felly cofiwch am hynny, Emyr fydd yn arwen ni, os dwi'n mynd, bore a prynhawn disil nesaf. A mae Castell y Mis yn mynd at waith mudiad Efengylau Cymru. Felly cofiwch am hynny hefyd. Dyna'r coeddiadau, mi'n siŵr bod chi gyd yn cofio bod bore yma'n Sul y Tadau. Diwrnod pwysig iawn yn y calendar, mae'n amlwg. Ond mi'n siŵr bod, falle rai, bod hynny ddim yn beth hawdd, falle. Dibynnu ar eich perthynas chi a'ch tad eich hun, ond ni'n dod at dad gwell y bore yma. Y dad perffaith. Mae Crist ei hun yn dweud wrth ddisgyblion, mae eich tad yn gwybod cyn i chwi ofyn iddo beth yw eich anghenion. Ac felly allwn ni fod yn aderus bore yma bod ein tad nefol ni yn gwybod yn union beth sydd ar ein calonnau ni, beth yw'n anghenion ni, ac yn barod i gyfarfod a'n anghenion ni y bore yma. Gadewch ni droi at ein tad nefol mewn gweddi. O Dduw Dad, ni'n diolch i ti bod gyda ni dad perffaith yn y nefoedd. Ni'n ymwybodol bod ein tadau bydol ni, dynol ni, falle mor dda, falle maen nhw'n ein profiad ni, bod nhw hefyd yn methu. Yn arglwydd ni yn diolch ti bore yma, bod ni'n dod at dad sydd yn llwyddo ym mhob ffordd, sydd yn adnabod ni, yn union fel y gi ni, sy'n ymwybodol o'n anghenion dyfnaf mwyaf cymleth ni, ac yn un sydd nid unig yn gwybod am y pethau hyn, ond yn abl ac yn ewyllysgar i ddelio â nhw. Ni'n diolch i ti bod ni'n gallu bod yn sicr o'r pethau hynny bore yma. Achos bod ti yn dad wedi
bod yn fodlon rhoi dy unig fab drosto ni, fel bod ni'n cael yn galw yn blant i ti. O Dduw, ni'n ymwybodol bod ni yn methu deall yn llawn pa anrydedd mae Crist wedi ennill ni, fel bod ni'n cael dy alw di yn dad. O Dduw, ni yn gweddio ti dyfnhau ein dealltwriaeth ni, ond hefyd dyfnhau ein profiad ni o ti fel tad troso ni, yn dy holl gariad ath ofal. O arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni'n profi hynny ar ein calonnau y bore yma trwy waith yr Ysbryd Glân, wrth i'r gair gael ei agor i ni, bod gyda ni dad sy'n ateb ein gweddio ni, ac sy'n cyfarfod a'n anghenion ni, yn yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n hyfryd bod yma, mae'n hyfryd gweld gwynebau chi gyd. A mae yn ddydd arbennig o ran mae'n Sul y Tadau, a mae'n ddwrnod hyd yn oed yn bwysicach na hynny. Emyn gyntaf 347. Hwn ydyw'r dydd, y cododd Crist, gan ddryllio pyrth y bedd. O cyfod fe wnaid, na fydd drist, i edrych ar ei wedd. Mae amgylchiadau ni yn gallu bod yn anodd. Mae amgylchiadau rhai ohono ni ar hyn o bryd yn ddigon trist. A mae hwn yn codi uwch y tristwch. Dyw yn cael gwared y tristwch yn llwyr, mae'r broblem dal yna. Ond mae hwn yn wirionedd sydd ddim yn newid ac yn wirionedd i ni y lawenhau ynddo fe. Nw'n ni godi i ganu mawl i'n gwaredwr ni. Gydwch ni weddio. O arglwydd, diolch i ti am ein gwaredwr. Diolch i ti bod e wedi concro y bedd, bod e wedi concro marwolaeth, bod e wedi concro'r diafol, bod e o arglwydd yn goncwerwr, fod pob gallu llawn trwy'r ddeiar a'r nef yn ei law yn awr. Go arglwydd, diolch fod e o'n plaid ni. Ac o arglwydd fod e yn gwybod beth yw sefyllfa bob un bore yma, a'i fod e â chonsyrn, fod e yn ein caru ni, a fod e am y gorau ar ein cyfer ni. O arglwydd, gweinyddigaetha i'r rhai sydd yn mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd, y bydden nhw yn dybrofi di yn bopeth. Clew ni nawr, rhagor ar ein deisyfiadau ni o dad, ac iddo fe
ac iddo fe yn unig y bydde'r clod i gyd. Amen. Wel, ni'n ni ganu eto gyda'n gilydd. Fy Iesu feth garaf, canes eiddof wyt ti. Deniadau fy mhechod, gwrthod a fi cri, fy ngrasol waredwr. Ti yw fy arglwydd mawr, os bu ymysgaru erioed, caraf nawr. Fe godwn ni eto i ganu. Wel, os eith y plant ymlaen i'r blaen i gael stori bach. Cwestiwn sydd gen i chi ddechrau. Os eisiau chi ddyfalu, beth yw hwn? Passport. O, da iawn. Passport. Passport pwy yw e? Falle. Passport pwy yw e? Fi, ie. Ac yn y passport, mae e'n dweud enw, Gwydion Lewis. Mae e'n dweud dyddiad geni. Mae'n dweud o le wedi cael ei geni. A wedyn mae'n dweud fan hyn o le fi'n dod, ble fi'n perthyn. A ble fi'n perthyn, pwy gyda? Ti wedi darllen hwnna, dwi'n mynd dweud hwnna, mae'n rili bach. Da iawn. Mae'n dweud British citizen. A bydde well dyn, bydde fe'n gweud Welsh yna, Cymro. Ond British citizen, a citizen yw citizen, hynny yw person o ble chi'n dod, o ble chi'n perthyn. Yn Gymraeg, dinas, dinesydd. Felly fi'n ddinesydd o Gymru, o Brydain. I ni'n ddinasyddion Cymru
Prydain. A pan i chi mynd allan o'r wlad yma, chi methu mynd allan o'r wlad, chi methu mynd mewn i wlad yma, heb hwn. Os byddwch chi'n mynd i Ffrainc, dyn nhw'n mynd ar gadael chi mewn i Ffrainc, heb law bod chi'n dangos hwn iddyn nhw. A pan ych chi eisiau dod nôl i Gymru, a rhaid chi ddangos hwn, byddwn gweud, chi'ch pasbwch chi, a ffrind i fi, bydd e 100 o blant o ysgol, neu ddim enw'r ysgol, yn dechrau efo G. Ti'n gwybod ysgol yma? Dim cweit, ysgol uwchradd. Da, ie. Nath ffrind i fi, bydd e 100 o blant o'r ysgol yma fi ddim yn enwi, i Ffrainc, a fi wedi trefnu, o tua 5 o athrawon yn mynd, a mae'n cyrraedd pawb ar y llong, groesi drosodd i Ffrainc, a mae'n ffrind i, a dim yn fi basbort. A nath nhw dweud wrth y bobl, fe sydd wedi trefnu, a fe yw'r athro, a bydd y bobl yn gofyn, athro chi o'n i, athro ni yna. Dyna'r athrawon ni, fe sydd wedi trefnu e. Lle fynd arno, na, mae rhaid chi gael pasbort. A oedd y plant i gyd yn mynd ar y llong, oedd yn ffrind i, a athro. Oedd yn cael, na, rhaid chi gael pasbort. Mae gen i pasbort arall. A mae'n dweud, dinesydd, citizen, ble fi perthyn, a ble fi'n perthyn? Nefoedd. Fi'n wedi dangos o'ch chi. Ond fi'n dinesydd, dinasyddion, yn nefoedd. Nawr, sut ydych chi bod yn dinesydd? Sut mae dod yn Gristion? Sut ydych chi bod yn dinesydd nefoedd? Sut ydych chi gallu dod yn Gristion? Wel, ni'n trysto be mae Iesu Grist wedi dweud. Nawr, fi'n rhoi tablen i chi'n ysgrifennu, un o'r cwestiynau yw, sut mae dod yn Gristion? Nid trwy fi'n mynd i drio wneud hyn a llall, ond pwyso, trysto be mae Iesu Grist wedi wneud, a gofyn, please, gyda fi, achub fi. Gwydwch chi wedi o Dduw ein tad, ni yn diolch i ti am y plant yma nawr, gofyn i'r ti helpu nhw yn yr ysgol, gyda'i ffrindiau, ni'n gweddio i ti helpu nhw bore yma, i ganolbwyntio, i wrando, a bydden nhw'n deall beth sy'n cael ei ddweud, go arglwydd y bydden nhw'n gwybod amdano ti, y Duw byw, yn siarad gyda nhw. Ni'n gweddio hynny amdano ni gyd. Clewn ni'n hawdd. Bendithio ni o sgweli diwedd y dda, bod ni'n gofyn bob peth yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr. Wel, ni'n mynd i ddarllen nesaf o air Duw. Philipiaid, drydydd benod. Philipiaid, y drydydd benod, nathon ni edrych ar y rhan gyntaf o'r benod trwetha, ni'n mynd i barhau i edrych arno fe. Jyst i atgoffa chi, mae Paul, mwy na thebyg yn y carchar i'r llythyr yma, mae rhan fwyaf yn credu yn y carchar yn Rhufain. Mae'n ysgrifennu at yr eglwys yn Philippi, a dyma'r eglwys gyntaf i Paul i'w sefydlu. Chi'n cofio fe, mae'r hanes yn actau. Paul yn mynd, a mae Lydia yn dod yn Gristion, yr un cyntaf i gredu. Gyna mae eraill yn dod, Paul a Silas yn y carchar yma, gwarchodwr y carchar yn dod i gredu. A mae'n amlwg o Paul a cariad at y Cristnogion yma yn Philippi. Nawr, bydde bobl Philippi, bydde nhw, oedd e yn Groeg. Bron 1,000 o filltiroedd o Rhufain, ond oedd e'n coloni Rhufeinig. Bydde bobl Rhufain yn cyfri hunain, bobl Philippi yn cyfri hunain fel Rhufeinwyr ydyn ni. Ac oedd yna falchder yn hynny. Bydde ei deddf nhw fel deddf Rhufain. Ond nhw'n cael eu cyfri fel blant dinasyddion, citizens Rhufeinig. Ond nhw'n dilyn y traddodiadau Rhufeinig. Ond nhw'n ymfalchio mae Rhufeinwyr oedden nhw ac o'n nhw'n cael holl freintiau Rhufain.
dim trethu, diogelwch ac yn y blaen. Felly dyna'r cefndir y bobl yma'n Philippi. Wel, ni'n mynd i ddarllen yn y drydedd bennod a dechrau'n adnod 17. A dyn ni'n ymlaen i'r bedwaredd bennod ar adnod gyntaf. Dyma air Duw. Medde yr apostol Paul, byddwch yn gyd efelychwyr, hynny yw dilynwch, byddwch yn gyd efelychwyr ohono fi, gyfeillion. A daliwch sylw ar y rhai sy'n byw yn ôl yr esiampl sydd gennych ynom ni. Oherwydd mae llawer yr wyf yn fynych wedi sôn wrthych amdanynt, ac yr wyf yn sôn eto nawr gan wylio, sydd o ran ei ffordd o fyw yn elynion croes Crist. Distryw yw ei diwedd, y bol yw ei diw, ac yn ei cywilydd yma ei gogoniant. Pobol a'i bryd a bethau deiarol ydynt. Oherwydd, yn y nefoedd yma ein dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydym yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Bydd ef yn gwedd newid ein corff isel-wael ni, ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff gogoneddus trwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn bob peth dan ei awdurdod. Am hynny, fy nghyfeillion, anwyliaid yr wyf yn hiraethu amdanynt, fy llawenydd am coron, safwch yn gadarn fel hyn yn yr arglwydd, fy nghyfeillion annwyl. Wel, bod i ddiw, o leio'n llyged ni a ddod ar gwirioneddau yma'n ffres i'n calonau ni heddi. Fi wedi gofyn i rhodri i gyfweld nawr â Emrys. Mae Emrys yn mynd i'r rwle a wnaeth ei esbonio i ni beth sy'n digwydd. Diolch. Rai misoedd yn ôl, ges i neges gan Emrys. Chi'n gwybod os chi angen pasbort, mae rhaid chi gael rhywun i lofnodi. Mae Emrys yw e go iawn, mae chi yw e go iawn. So ges i neges gan Emrys yn gofyn i fi lofnodi drosto fe. A wrth gwrs, y cwestiwn cyntaf wedyn yw, wel, ble ti'n mynd? Felly, Emrys, ble ti yn mynd? Ie, fi'n mynd i Romania ar short-term mission o mis Gorffennaf. So fi'n gadael ar y 9 ar 20. Gwych. Yeah. Ti eisiau dweud wrthyn ni mwy am beth mae'r short-term mission yn Romania yn golygu? Ie. So fi'n mynd efo UFM. Byddai'n yn bennaf yn gwneud gwaith ieuenctid am y 4 wythnos. Bydd na 3 sort of camp Bible study, fel Bible holiday camp yn yr wythnosau. Yn yr wythnos cyntaf byddai'n helpu baratoi a wneud pethau mwy ymarferol yna wedyn. Byddai'n wneud fel studies efo plant a wneud gweithgareddau, sport a mae Romania'n lle mynyddog iawn. Mae'n 90% o mynyddoedd, so byddwn ni'n mynd ar hikes a fel pethau high ropes a bob math o bethau fel hynny. Gwych, Dan. Ti'n mynd gweithio mewn tîm neu os na crew yn mynd? Ie, mae un o'r wladau yma yn mynd hefyd a mae yna cynhadwr fel hir dymor yn Romania ar enw Andrew Waldrop. So byddai'n gweithio efo fe yn bennaf. Ond yn un o'r camps, dim yn ei wraig bydd yn mynd. A mae'n cael ei redig yn bennaf gan yr Eglwys Orthodox yn Romania. So bydd hwnna'n ddiddorol. Da iawn. Pam bod ti yn mynd? Beth sydd wedi ysgogi ti i fynd? Ie. Oedd actually'n Steffan Jones yn camu mlaen blwyddyn diwetha. Nath roed y syniad yn gyntaf i fi wrth drafod be i wneud efo'r blwyddyn allan. Nath dweud wrtha i ystyried mynd ar short-term mission. A ni'n meddwl, dim yn aml ti'n cael yr amser i wneud rhywbeth fel hyn. So ni'n meddwl, bydde fe'n ffordd da i wasanaethu'n fwriadol. So o hynny nes i cael trafodaethau gwahanol a nes i efo UFM wedyn a nhw'n dweud mae Romania yn lle dda i mynd a maen nhw'n chwilio am bobl i fynd. So
ges i cyfarfod efo Andrew Waldrop a oedd yn dweud bydd yn hapus i gael fi yna, bydd yna lle i fi yna. So, yeah. Gwych, da iawn, gwych. Yn i ti'n mynd na'r cymbo hir, falle bydd ddim yn gweld ti lot ar ôl syl yma. Felly beth gallwn ni weddio drosto ti wrth ti fynd? Ie, mae polisi UFM yw dim danfon unigolion maen nhw'n neud, ond y capel sy'n danfon. So byddai'n really gwerthorogol o'ch gweddiau. Byddai'n, os byddwch chi'n gallu gweddio am y gwersyll cyntaf, mae'r tref bydd hwnna mewn yn tref heb un eglwys Efengelaidd neu Protestanaidd. Mae jyst eglwysi orthodox, so bydd llawer o'r plant fyna byth wedi clywed yr Efengel a rieni a pobl yna byth wedi clywed yr Efengel. Mae hefyd am Romania ar y cyfan, mae tua 80% o'r boblogaeth yn orthodox, a dim ond rhyw 8% yn Protestanaidd. Felly mae nifer o bobl heb clywed yr Efengel yna. Hefyd os byddwch chi'n gallu gweddio am Andrew Waldrop yna, a'i wraig. Maen nhw angen gweddi lot yn digwydd yna. So, yeah. Gwych, diolch yn fawr. Diolch yn fawr ti Emrys. Diolch. Wel, ni weddio dros Emrys, ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd yw, ni yn diolch i ti bod yr Efengil i'r holl fyd. Ni'n diolch i ti bod rhan wedi cael ar galwad a'r baich i ddwyn yr Efengil i Gymru yn ein hiaith yn hunain. Ac ni'n diolch i ti bod trwy dy ras di bod ni wedi elwa ar effaith hynny yn bersonol y bore yma. O Dduw, ni'n diolch i ti bod yr Efengil yn berthnasol i bob person, yn bob gwlad. Ac arglwydd, diolch bod ti yn galw pobl heddi i fod yn ddinasyddion o'r nefoedd, i fod yn perthyn i ti, i gael hunaniaeth yno ti trwy yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, ni'n diolch i ti. Mae dyna yw profiad Emrys. Ni'n diolch i ti trwy dy ras di bod ti wedi galw arno fe a bod wedi clywed y lais di a wedi dy ddilyn di trwy waith yr Ysbryd Glân yn ei galon ac ni'n gweddio drosto fe nawr wrth iddo fe baratoi i fynd i Romania. Ni'n gweddio bydde ti'n hwyluso'r paratoadau, bydde ti yn hwyluso'r pethau gweinyddol sydd angen i'w wneud, ond hefyd bydde ti'n paratoi galon bydde ti'n gwarchod i galon yn ymwybodol bod ni mewn brwydr ysbrydol a bod y diafol am ddymchwel dy waith da ti. Ac felly ni'n gofyn i ti i fod yn dŵr cadarn i Emrys, yn castelli o'i gwmpas Ac arglwydd ni'n gweddio bydde di yn wythnos nesaf yn camu mlaen iddo fe yn casglu yn ystod y penwythnos. Bydde di'n defnyddio y penwythnos hynny i fendithio, i arfogi, i ddyfnhau ffydd, i llenwi dy blant i a hyder nid yn ei gallu ei hunain, ond yn o ti ac yn yr Efengil, ac yn dy allu di i achub, ac ni'n gweddio y mae dyna bydd Emrys yn gweld yn Romania. Yn ei weld y dy nerth di i achub. O arglwydd ni yn gweddio dros y gwersylloedd gwahanol, dros y tîm fydd yn casglu i weithio dros y mis hwnnw. Ni'n gweddio bydde tîm yn o'i blaen nhw, bydde ti'n paratoi'r ffordd, ac arglwydd bydde'n y fendith, bydde'n y lwyddiant i dy waith di. O arglwydd yn gweddio yn arbennig am
Andrew Waldrop, yr arweinydd yma, wrth i fe baratoi. Arglwydd, ni'n gofyn i ti i arfogi ar gallu, i rheoli'r tîm, i gael doethineb ysbrydol ynglyn â sut i rheoli'r tîm ac arwen y tîm ac i'w defnyddio nhw, ac hefyd i wybod yr union air ar gyfer y rhai sydd mewn angen. Arglwydd, ni yn gofyn i ti bywhau dy waith yn Romania. Ni'n gweddio i ti fywhau dy waith di yma yng Nghymru hefyd. Yn wir, ni'n diolch i ti bod un dydd byddwn ni gyda ein brodyr a'n chwiorydd yn bobl o bob llwyth a bob iaith yn casglu fel teulu gyda'n gilydd yn blant i'r arglwydd Iesu Grist oherwydd i fuddugoliaeth ei ar y groes dros bechod a dros marwolaeth. Ac ni'n diolch ti bod wedi esgyn i'r nef i baratoi lle i ni. O arglwydd i'n gweddio i ti alw mwy o blant i ti dy hun. Yma yng Nghymru, yn Romania, yn wir ar hyd a lled y byd, ni'n gweddio llwyddiant dy eglwys di. O Dduw, ni'n diolch gallwn ni fod yn sicr y bydd dy eglwys di'n llwyddo, gan bod ti wedi addo hynny i ni. O arglwydd, gad i ni weld ffrwyth hynny, os gweld fel yn dda, yn ein dydd ni. O arglwydd, ni'n gweddio am ffrwyth hynny nawr wrth i Gwydion agor y gair hynny. O Dduw, siarad a pob un ohono ni, ni'n gofyn. Arglwydd fel sydd wedi cael ei weddio yn barod, ni'n gwybod bod ni'n bobl yn bobl anghennus. O Dduw, neu di siarad ni y bore yma, os gweld efo'n dda. Beth sydd angen yn ni mwy na dim byd arall yw clywed y lais di. A ti yn rhoi'r ysbryd glân i ni. Rhoi nerth i ni i ymateb yn gywir i'r llais hwnnw. O arglwydd, clyw yn gweddi ni. Y derbyn i ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch Rodri, diolch Emrys. Gadewch ni gofio am Emrys pam bydd yn mynd. Wel, ni'n mynd i ganu eto o fwy'n gilydd. Emyn, ni wedi canu o'r blaen. Mae Emyr wedi bod yn edrych ar Hebreaid a neges mawr Hebreaid yw mae Crist yn rhagori ar bob un a phawb. A dyna beth mae'r Emyn yma yn atgoffa ni. Iesu yr adda sy'n rhagori. Mab i Dduw a mab y dyn. Yn yr ardd pan demtiwyd yno, safau'n gryf, heb ildio dim ac yn y blaen. A mae'n sôn am y gwahanol gymeriadau trwy hanes y Beibl. A mae Crist yn rhagori arnyn nhw gyd. Fe godwn ni ganu gyda'n gilydd.
Wel, os ywch chi droi gyda fi i Philipiaid y drydydd benod. Philipiaid penod 3, a ni'n mynd i edrych ar darn ddarllenon ni, adnod 17 hyd at yr adnod gyntaf yn y bedwaredd benod. Felly Philipiaid penod 3, adnod 17 i'r bedwaredd benod. Pwynt cyntaf, 2 bwynt sydd gen i heddiw. A plant, fi'n credu byddwch chi'n gallu dilyn, so triwch eich gorau. Pwynt cyntaf, fi'n mynd i ddefnyddio gair, byddwch chi'n gyfarwydd â fe, dinasyddion. Ni wedi sôn amdano fe, dinasyddion. I bwy ni'n perthyn. Bydde fe'n ddiddorol holi, wel na, bydde fe ddim yn ddiddorol, achos ni gyd yn gwybod. Be sydd ar eich pasport chi? Wel, mae'r un peth i ni gyd, fi'n credu bron a bod, British citizen. Yn anffodus, bydde'n braf gallu rhoi Cymro fyna, ynddo fe. Ond ble i chi yn perthyn go iawn? Ble mae'n dinasyddiaeth ni? Ble byddech chi yn galw yn gytre? Mae'r pasport yn ddogfen sy'n statws gyfreithiol. Ond ble mae'n dinasyddiaeth ni? Gafodd Catrin a fi gyfle yn ddiweddar i fynd i Ffrainc. I fynd i Ffrainc, mae rai chi gael eich pasport. A dda ni ddangos yn pasport wrth i ni groesi a cyrraedd Ffrainc. Tra bod ni yn Ffrainc, o'n i'n chwilio am bob cyfle gallen ni i ddweud mae Cymro o ni. A bod gen i'n iaith, bod gyda ni'n iaith ein hunan. A bod fi'n ymfalchio. Os oedd rhywun yn fod yn cael sgwrs, byddwn ni'n dweud wrthyn nhw, chi'n gwybod pwy ni? Chi'n gwybod ein hanes ni? Hynny yw, o'n i'n ymfalchio mae Cymro ydw i. Gweithio fi'n iawn, je suis Gallwch. Mae'n eisiau gweud wrth bawb. Athon ni mewn i ryw siop ar ryw gyfnod, a dyn nhw ddim yn siarad Cymraeg yn Ffrainc. A nath Catrin ymdrechu i siarad chydig Ffrangeg. Mae ganddi lot fwy na fi. A nath i ofyn i'r wraig yma yn y siop yn Ffrangeg, esbonio beth o'n eisiau. A fe ddefnyddiodd i bob gair Ffrangeg cywir. Fi'n eitha hyderus yn hynny. A fe nath i roi acen Ffrangeg mwyn ceisio bod yn fwy ddealladwy. A fe nath y wraig yn y siop ddeall bob gair. Da iawn, Catrin. Ond be wedodd y wraig yn y siop yn syth? Oh, where are you from? Are you from Wales? Nid yn yr acen yna. Oedd hi'n gwybod yn syth fod Catrin wedi defnyddio y geiriau Ffrangeg cywir yn ei lle cywir gyda acen Ffrenig. Eto oedd y wraig yn gwybod, chi ddim o fan hyn. Mae'n siŵr bod ni fel Cristnogion yn gobeithio wrth i ni ymwneud a bobl, yn arbennig ar rhai ni'n ymwneud â nhw'n gyson, bydde'n hyfryd os bydden nhw'n dweud wrthon ni, pwy i chi? Wyt ti'n Gristion? Hynny yw, mae dacen di yn wahanol. Ti'n ymddwyn yn wahanol i pawb arall. Bod nhw'n sylwi bod ni yn caru Duw, yn caru yr arglwydd Iesu Grist, yn caru ein gilydd, yn caru eraill. Bod nhw hefyd yn sylweddoli, weitha beth sefyllfa, bod yna ryw lawenydd gyda ni. Bod ni efo ryw heddwch, bod ni'n amyneddgar, bod ni'n garedig, yn gwneud daioni, bod ni'n ffyddlon, yn dyner, yn hunan ddisgybledig, bod ni'n arddangos ffrwyth yr ysbryd. A maen nhw'n gweld, chi ddim o fan hyn. Hynny yw, ni yn wahanol. A bod nhw'n sylwi bod ni'n wahanol. Ni'n wahanol am ein bod ni
yn ddinasyddion y nef. Pobl y nefoedd i ni. Dyna lle ni perthyn, dyna'n cartre ni. Drwchwch ar adnod 18. Mae fyna. Oherwydd yn y nefoedd mae, nid bydd, oherwydd, mae mor sicr â hynny, oherwydd yn y nefoedd mae ei dyna lle ni perthyn, pobl y nefoedd i ni. Felly mae acen y nefoedd gyda ni. Ni'n ymddwyn fel pobl y nefoedd, dinasyddion y nefoedd. Mae Pedr yn ei lythyr cyntaf yn cyfeirio at Gristnogion, a fel hyn mae'n cyfeirio atyn nhw dieithriaid yn y byd. Alltudion, pererinion, pilgrims, neu aliens, mae hynny'n rhan o'r gair. Aliens yw Gristnogion yn y byd yma. Ni yn wahanol. Ni'n wahanol i'r rhai sydd yn cartrefi yma ar y ddaear, yn byw i bethau y byd yma. Y rhai sy'n rhoi sylw iddyn nhw eu hunan cyn Duw. Yn gwneud be maen nhw eisiau wneud. Fi eisiau wneud hynny, felly dim ots am Duw, fi sy'n penderfynu fy hun, fi sydd yn ben. Maen nhw'n gwneud fel maen nhw moyn. Dyn nhw ddim mewn perthynas a Duw. A mae Paul yn cyfeirio at y bobl yma yn adnod 18, drwchwch ar adnod 18, ar y diwedd fel gelynion croes Crist. Yn adnod 19, mae'n disgrifio nhw pobl a'i bryd ar bethau daearol ydynt. Y bol yw ei Duw. Hynny yw, maen nhw'n byw i'w pleserau. Maen nhw'n ei fel maen nhw moyn ac yn byw i'r dydd heb ystyried Duw o gwbl. A beth yw diwedd y rhai hynny? Fi'n dweud yn dyner o'n barn. Adnod 19. Distryw, cael ei difetha. Barn yw ei diwedd. Nawr dyna oedd yn wir am bob un ohono ni fan hyn. Ond mae yna lawer fan hyn, trwy ras yn unig, trwy Iesu Grist ein harglwydd, i ni wedi cael pasbort newydd. I ni wedi cael dinasyddiaeth newydd. Ni nawr yn blant ac yn bobl y nefoedd. Nawr, os yw person eisiau newid eich pasbort, eisiau newid eich dinasyddiaeth o un wlad i wlad arall, mae'n anodd. Mae'n broses hir, mae'n broses cymleth. Mae rhaid i chi eistedd ar holiad mewn sawl lle, ac mae'n gostus. Dyw e ddim yn rhywbeth rwydd. Bore yma, fi siarad nawr yn benodol gyda unrhyw un fan hyn sydd ddim yn Gristion. Os ych chi ddim yn Gristion, neu os ych chi, fi ddim yn siŵr os fi'n Gristion. Fi siarad â chi yn benodol nawr. Bore yma, mae cyfle gyda chi i newid eich dinasyddiaeth. Newid eich dinasyddiaeth o fod yn berson y byd i fod yn ddinesydd y nefoedd. Mae Duw yn rhoi cyfle i chi bore yma i wneud y newid mawr yna. Does dim angen mynd i Llundain i gael cyfweliad. Does dim angen eistedd prawf. Does dim eisiau talu. Mae Iesu Grist wedi talu a'i waed ei hunan fe bod chi yn cael y cyfle bore yma i newid o fod yn ddinesydd sydd yn styc ar y ddaear ac yn gwynebu
distryw a barn. I fod yn rhywun dinesydd y nefoedd, sydd yn gwynebu y gobaith, y rhyfeddod, y llawenydd a'r holl fendithion sydd yn dod i'r dinesydd yna. Gai annog chi. Fi eisiau chi feddwl yn unigol. Os chi ddim yn credu, dewch. Yn ystod yr oedfa, gweddiwch, o Dduw, achub fi. Rhai ohono ni bore yma sydd trwy ras yn bobl y nefoedd, mae'n anogaeth fan hyn i ni i, je suis galwa, i ymfalchio. Fi'n blentyn y nefoedd. I fyna i fi'n perthyn. A bod ni yn lysgenhadon, bod ni'n ambassadors i'r ddinas yna, i'n cartref nefol. A bod ni, fel o'n i'n ymfalchio, ac yn chwilio am gyfle i ddweud wrth y Ffrancwyr, je suis galwa, wel i fi'n perthyn i'r nefoedd. Dyna lle mae'n nghartre i, dyna lle mae'n ngwaredwr i, dyna lle mae'n had i. Un o'r nefoedd trwy ras ydw i, a bod ni'n annog, dewch, bod ni'n annog eraill i ddod. Sut allwn ni fod yn lysgenhadon da? Wel, edrychon ni tro diwetha, a dyna beth sydd yn yr adnodau blaenorol. Mae Paul wedi nodi, dyma'n harged i, fi eisiau bod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Fi eisiau ei adnabod yn well. A fel yna, y byddwn ni yn lysgenhadon da. Achos os wnawn ni ddilyn ar arglwydd Iesu Grist, wel, na chi esiampl. Ei ofal, ei gariad, ei dynerwch, ei addfwynder, ei faich. Dyma esiampl. Ond mae Duw hefyd yn ei ras wedi trefnu bod yna esiamplau gweladwy i ni o'n cwmpas ni. Esiamplau gwerth ei dilyn. Ble? Wel fan hyn. Mae yna esiamplau yn yr eglwys leol o sut i fyw bywyd da fel Cristion. Mae yna esiamplau yn yr eglwys leol ac yn yr eglwys fyd-eang o esiamplau gwerth ei dilyn. Dwchwch ar adnod 17 gyda fi. Adnod 17, mae Paul yn dweud, Gristnogion yn Philippi, byddwch yn gyd efelychwyr, dilynwch fi, byddwch yn gyd efelychwyr ohono fi, gyfeillion. A daliwch sylw ar y rhai sy'n byw yn ôl yr esiampl sydd gennych yn ni. Mae Paul yn dweud, drychwch, dilynwch fi. A dwi'n dweud hyn gyda rhyw falchder. Mae'n ymwybodol, mae'r pechadur pennaf yw e. Ond mae'n ymwybodol, trwy ras fi wedi datblygu yn fy adnabyddiaeth o Dduw. Trwy ras i fi wedi nesau at Dduw. Dilynwch fi. Ond hefyd dilynwch eraill sydd yn esiamplau da o ddinasyddion y nef. Sy'n esiamplau da o sut i fyw bywyd Cristion. Sut maen nhw'n ymddwyn? Sut maen nhw'n ymateb? Dilynwch nhw. Dyma un o freintiau bod mewn eglwys leol. Ac i ni yn freintiedig fan hyn, nid un neu ddau sy'n yma, mae gyda ni gynulleidfa. Ac o fewn yr eglwys leol, llai ddweud hyn o brofiad, mae yna esiamplau da. Gwerth ei dilyn o fewn yr eglwys. Ni ddim yn dyrchafu unigolyn fan hyn, ond mae yna esiamplau da i'w dilyn. Plant, bobl ifanc, Cristnogion ifanc, daliwch sylw, mae Paul yn dweud. Edrychwch, sylwch. Edrychwch sut mae Cristnogion hun yn y gynulleidfa yma.
Sut mae Cristnogion hun, sut maen nhw'n ymateb i air Duw? Sut maen nhw'n ymateb i'w gilydd ac i eraill? Sut maen nhw'n ymateb mewn sefyllfa anodd? A mae rhai ohonoch chi mewn sefyllfaoedd anodd. Sut maen nhw'n ymateb i'r sefyllfa yna? Sut maen nhw'n gweddio? Sut maen nhw'n gwasanaethu? Drwchwch ar eu cariad nhw at Iesu Grist. Drwchwch ar eu gostyngeidrwydd nhw. Daliwch sylw, edrychwch. Ac os oes yna esiamplau da, ac mae yna esiamplau da, dilynwch nhw. Bobl ifanc, pobl hŷn, i ni fod yn esiamplau i'r rhai sydd yn iau na ni. Mae'r rhai sydd yn iau yn mynd i sylwi ar eich agwedd chi mewn oedfa. Maen nhw'n sylwi ar eich agwedd chi tuag at eraill. Sut ydych chi'n siarad gydag eraill? Sut ydych chi'n gwrando gydag eraill? Sut yw eich brydfrydedd chi i'r efengil? Eich parodrwydd chi i helpu yn y pethau mwyaf distodol, pethau mundane? Eich hunan aberth chi? Eich baich chi dros y rhai sydd eto heb gredu? Mae'n anogaeth fan hyn. I ni fod yn esiamplau da. I ni gyd yn wan. Ond i ni yn tyfu. Mae yna esiamplau da o fewn yr eglwys. Cymrwch y gyfrifoldeb ar fraint yna i fod yn esiamplau da. A hefyd, daliwch sylw, edrychwch ar eraill sydd yn esiamplau da a dilynwch nhw. Canlyniad hyn bydd bywyd o ogoniant i Dduw. Bendith i eraill, a fi'n credu llawenydd i ni'n hunain. Felly dinasyddion y nef. Yn ail, mae'r gorau, neu mae'r gwell eto i ddod. Mae'r gorau fi sydd lawr gen i fan hyn. Mae'r gorau eto i ddod. Beth yw canlyniadau dinasyddion y nef? Yr rhai sydd wedi dod i gredu. Cristnogion, beth yw canlyniadau yr rhai sydd wedi eu hachub? Wel, edrychwch ar adnod 20 a 21. Os oes gyda chi Beiblau, mae werth dilyn. Os nag oes Beiblau, jyst gwrandewch ar y geiriau rhyfeddol yma. Oherwydd yn y nefoedd y mae ein dinasyddiaeth ni, ac oddi yno hefyd yr ydym yn disgwyl gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Gwrandewch? Bydd ef yn gwedd newid, yn newid chi'n llwyr. Bydd ef yn gwedd newid ein corff isel wael ni, ac yn ei wneud yn unffurf, union rhywun peth, yn unffurf a'i gorff gogoneddus ef, trwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Beth sy'n mynd i ddigwydd i ni? Mae'r gwaredwr yn mynd i ddod, mae Iesu'n mynd i ddod, a mae'n mynd i newid ein corff ni. Bydd y corff yma, eich corff chi, yn cael ei newid yn llwyr. Na i ail ddweud hynny. Mae'n cael ei newid, dim yn llwyr o ran, fi'n dal yn credu byddwn ni'n nabod ein gilydd, ond mae yna newid llwyr tu fewn. Ni'n mynd i fod yn ogoneddus. Nawr, mae yna ddirgelwch fan hyn. Mae yna rhyw ryfeddod fan hyn. Ond mae Duw wedi datguddio digon i'n deffro ni. Boes bach. Mae hyn o'n blaen ni. Mae wedi datguddio digon i'n hannog ni a'n achosi ni i edrych ymlaen i ddod â dŵr ein tanedd ni. Boes bach, beth sydd o'n blaen ni? Gwrandewch, mae Iesu Grist, ni'n siarad am bethau goruwch naturiol rhyfeddol, ond mae'n wirionedd, mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl. Ni ddim yn gwybod pryd, ond mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl, a fe eisiau chi feddwl am hyn, mi fydd bob un ohono ni
yn gorfod wynebu Iesu Grist. Byddwn ni'n cyfarfod â y gwaredwr a'r arglwydd Iesu Grist, a nid baban mewn preseb. Ar adeg hynny, fydd pob un yn plygu ac yn cyffesu, wel fe yw yr arglwydd. I rhai ohono ni sydd trwy ras yn Gristnogion, mae'n mynd i fod yn rhyfeddol. Nawr mae yna gyfoeth hyd yn oed i'r enw'r teitlau sy'n cael ei roi i'r arglwydd Iesu Grist fan hyn. Gwaredwr, sef yr arglwydd Iesu Grist. Ond gai jyst dynnu sylw, mae gymaint yn yr adnod yma. Does dim amser i fynd ar ôl hanner, cwarter y pethau. Ond gai jyst dynnu sylw yn fer at un o'r teitlau yna, sef gwaredwr. Ni'n disgwyl gwaredwr. Mae'n siŵr bod chi fel fi. Os ych chi'n Gristion, bore yma, i ni'n ymwybodol iawn o'n pechod. I ni'n cwmpo, yndi ni? Ni'n cwmpo i bechod, a ni'n teimlo pam i fi wneud hynny. Mae'n elfen o gywilydd. Ar y degau ni'n ame llaw Duw yn y mywyd i. Ar y degau ni'n ame cariad Duw. Yn aml mae'n cariad ni at Grist ddim fel y byddwn ni'n dymuno iddo fe fod. Pwy sy'n dod i'n cyfarfod ni o'r nefoedd? Gwaredwr. I ni wedi cael ein hachub nid ar sail ein llwyddiant a'n methiannau ni. Ydyn llwch ydyn bobl. Ond trwy ras mae Iesu Grist wedi'n gwared ni. Mae wedi'n gwared ni, mae yn ein gwared ni, mae'n mynd i'n gwared ni, i ni'n ddiogel. Ein gwendid, ein cwmpo, yn hyder a'n sain a'n llawenydd ni yw, fe yw y gwaredwr. I ni'n saff, i ni'n ddiogel. Mae Paul yn dweud yn Rhufeiniaid yn dweud, yngoleuni y gwaredwr yma, pwy a'n gwahana ni? Angau, pethau sydd i ddod? Does dim posibl i ddim byd yn gwahanu ni, oddi wrth Iesu Grist. Philipiaid y benod gyntaf. Mae'r hwn a ddechreuo waith da ynoch yn mynd i'w orffenau. Chi ddiogel ar sail y gwaredwr. Mwynhewch y sicrwydd yna. Ond be bydd y gwaredwr yma yn gwneud? Adnod 21. Bydd yn gwedd newid ein corff i sylwael ni ac yn ei wneud yn unffurf a'i gorff ef. Ni'n mynd i fod fel Iesu Grist. Ni'n mynd i fod yn debyg i Iesu Grist ei hun. Ni'n mynd i gael corff gogoneddus. Iowan yn dweud, cawn ni weld megis y Gymraeg, a bydd o'n cyffelu, bydd o'n debyg iddo. Chi'n cael ein anodd dychmygu. Bydd Iesu Grist yn dod nôl, a mae'n mynd i'n newid ni, yn gwedd newid ni, i fod yn corff gogoneddus. Fel ei gorff gogoneddus ef. Corff heb unrhyw wendid. Corff bydd ddim yn mynd yn sal o unrhyw fath. Bydd ddim unrhyw ddiffyg o gwbl yn y corff. Corff heb bechod. A chi braf. Corff na fydd yn heneiddio. Mae rhain o chi'n heneiddio, a fi'n heneiddio. A mae yna ddiffygion yn dod. Bydd y corff gogoneddus yma ddim yn heneiddio. Bydd na ddim gwendid o unrhyw fath. Bydd dim poen. Bydd dim gwanhau. Bydd dim marwolaeth. Mi fyddwn ni'n
llwyr ogoneddus. Bydd y corff yma yn berffaith. A byddwch chi yn edrych arnoch chi'ch hunan a byddwch chi'n hollol fodlon. Byddwch chi'n fodlon yn y corff gogoneddus. Mi fydd e'n gorff adnabyddus, fel o'n i'n sôn, byddwn ni'n adnabod ein gilydd. Nid rhyw ysbrydion yn fflotio, na, byddwn ni'n gyrff a byddwn ni'n abod ein gilydd. Wedi'n gogoneddu. Ond yr un peth hefyd o ran ein hadnabyddiaeth. Corff ag emosiynau, cariad, llawenydd, mwynhad, rhyfeddod. O dim tristwch, dim siom. Corff a llygad fydd yn gweld yn glir. Ac yn gweld y ddeiar newydd. Yn gweld gogoniant, creadigaeth Duw. Yn gweld ein gwaredwr ni. Yn gweld ein gwaredwr ni fel ni rioed wedi gweld o'r blaen. Corff ag ymenydd bydd yn cael ei ddefnyddio i'w lawn potensial. A byddwn ni'n deall yn fwy nag un erioed wedi deall. Byddwn ni'n cofio, byddwn ni ddim yn anghofio. Byddwn ni'n gweld o'r newydd gymaint mae Duw wedi'n caru ni. Byddwn ni'n gweld o'r newydd mawredd, dyfnder, aberth yr oen drosto ni. Byddwn ni'n mwynhau perthynas a chyd Gristnogion, a Rodri sôn, o bob iaith a bob llwyth, ar hyd yr oesoedd, Cristnogion ar hyd yr oesoedd, byddwn ni'n mwynhau cymdeithas a'n gilydd a gyda Iesu Grist ei hun. Ac mewn perthynas â Duw y Tad, a Duw yr ysbryd glân. Ydych chi'n edrych ymlaen? Mae hyn o'n blaen i bobl. Mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl a mae'n mynd i newid y corff gwael yma i fod yn gorff gogoneddus fel fe ei hun. Rhain ohonoch chi sydd ddim yn credu. Chi'n gweld pam i ni mor dair eisiau chi gredu? Na pam ni'n pwyso arnoch chi, na pam ni'n gweddio amdanoch chi. Yn lle distryw, newid corff gogoneddus fel Crist a'r mwynhad a llawenydd. Dewch. Sut mae hyn yn bosib? Ni'n siarad am bethau rhyfeddol. Fi'n gobeithio pan byddwch chi'n mynd adre, neu hyd yn oed ar ddiwedd yr oedfa, byddwch chi'n llawn cwestiynau. Beth am hyn? Beth sy'n mynd i ddigwydd? Sut all hyn i gyd fod? Mae'n amhosibl. Wel, adnod 23. Trwy'r nerth sydd yn ei alluogi i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Mae gan Iesu Grist yr gallu a'r nerth i wneud y cyfan. Mae e'n dduw yr amhosibl, na chi gysur hyd yn oed nawr. Mae e'n dduw yr amhosibl nawr. Ac mae'n mynd i arddangos hynny ar ddiwedd yr amser hefyd. Nawr, yng ngoleuni hyn, yng ngoleuni yn ffaith bod ni'n ddinasyddion y nefoedd, pobl y nefoedd i ni, yng ngoleuni hynny, yng ngoleuni y ffaith bod Crist yn mynd i newid ein cyrff ni, a bod ni ryfeddod o fwynhad o'n blaenau ni, sut dylen ni ymateb? Wel, ni'n cael yr ateb yn yr adnod gyntaf yn y 4 bennod. Am hynny, gyfeillion, am bod hyn i gyd yn wir, am hynny, safwch yn gadarn fel hyn yn yr arglwydd. Beth yw'r anogaeth? Daliwch ati. Sefwch. Mae yna gyfleu fan hyn, ond nid jyst sefyll yn static,
ond sefyll a symud. Bod ni'n tyfu, bod ni'n paratoi'n hunain i gyfarfod â Iesu Grist, bod ni'n ymsancteiddio, bod ni'n mynd yn fwy tebyg iddo fe. Ar y degau, ni'n gwybod hyn ydyn ni. Ar y degau mae'r gwynt y byd yma'n chwythu yn gryf. Mae yna stormydd yn dod. A ni'n cael ein anodd i sefyll. Mae'n penni just uwch y don mae'r salmydd yn sôn. Daliwch ati. Sefwch. Ond ni'n sefyll. Nid yn y nerth ni'n hunain. Sefwch trwy hynny yn gadarn fel hyn yn yr arglwydd. Mae'r un sydd ar nerth, sydd yn ei alluogi i ddwyn popeth dan ei awdurdod, mae gyda chi. Ac felly ni bob dydd yn gofyn, o Dduw, dyro ras, dyro nerth i fi sefyll. Sefyll o dan bob math o bwysau, ond sefyll yn yr arglwydd. Pan ddaeth Catrin a fi nôl o Ffrainc, o rhaid ni ddangos yn pasbort eto, i ddod nôl i'n gwlad ni'n hunain. Pan ych chi'n dod nôl o wlad pellach a dod i maes awyr, fi'n cael pleser mawr pan ych chi'n dod wedyn i'r maes awyr ei hun, a dyn mae'r cews yna sydd yn mynd zigzag fel neidr. Ond wedyn maen nhw'n dweud, citizens o'r wlad yma, gewch chi ddod fan hyn. A sy'n rhaid i chi cywo'r holl ffordd. Chi'n gallu mynd trwyddo, a fi wrth y modd yn gweld y bobl eraill, a jyst gallu cerdded. Hynny yw fi'n dod gytre. A fi'n dangos y pasbort, a maen nhw'n gweud, croeso adre. Pan byddwn ni'n cwrdd â Iesu Grist, pan byddwn ni'n mynd i'r nefoedd, byddwn ni'n dangos y pasbort. Na, fyddwn. Mae ein eich adnabod chi. Pan ni'n mynd adre, ni'n mynd i dangos y pasbort wrth ein gŵr neu'n gwraig neu'n tad neu'n mam, maen nhw'n adnabod ni. Maen nhw'n dweud, dewch. Bydd ddim angen dangos pasbort. Mae'r pasbort y nefoedd ar ein cyfer ni. Bydd yn dweud, chi adre. Croeso. Dewch. Wel, diolch am y fath waredwr, yn boed i ni i ymfalchio yn ein dinasyddiaeth nefol. Ac boed i ni edrych ymlaen am y gwaredwr. Wel, ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu dwy emyn gyda'n gilydd i orffen. Y cyntaf, atseinio'r gair, mae un waredwr. Pwy yw'r gwaredwr? Wel, Iesu Grist fab Duw, gwerthfawr o'i neu dad, Meseia, sanctau Dduw, gyda ni jyst yn dweud, diolch, o dad nefol. Ac yna, ar ôl ni orffen canu'r gan yna, os newch chi aros ar eich trad, a newn ni ganu emyn i orffen hefyd. Diolch, Steve. Tra bod Steve yn chwilio, cymwch mantais i weddio. Os chi ddim yn Gristion, weddiwch nawr, wrth ni ganu, o arglwydd, achub fi. Yr rhain sydd wedi credu y byddwn ni'n gweld mwy eto o'r rhyfeddod ein gwaredwr. Diolch, Steve.
gan i orffen emyn arall sy'n sôn yr un dôn am fod fy Iesu yn byw hefyd fydd ei saint. Gorfod dioddau poen a'i bryw, mawr yw ei braint ac yn y blaen. Le ddarllen tra fod Stephen. Fi'n credu llwn ni ganu yn ddigyfeiliant. Fi'n credu byddwn ni'n... Am fod fy Iesu'n byw hefyd fydd ei saint. Gorfod dioddef, poen a bryw, mawr yw ei braint. Bydd melys lanio draw o fod o don, o broblem i broblem, o fod o don i don. Ac mi ro ffarwel maes o law i'r ddeiar hon. Ac yna gwyn fy myd, ti drawi'r byd ar beth. Diolch i ti o Dduw am ein gwaredwr go arglwydd gyda ni yn ymffrosgar ynddo fe ac yn ein dinasyddiaeth nefol. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.